Bhaskar Phangcho pen Hamren along Soil Conservation Range Office ki kimpon ki Ingpu Peangko pen ang habamukha kekla. Sar et inghi bokajan lem salong akimi chairman ang hoy kachepalong. Russia did a hin pen NATO adet atum pen kachekoinot aduya hoy Belarus and nuclear weapons ke patebok. Amar Jivan adawai kinangji atumaphan isi birta kemi. Bangso adawai non ke Karbiang long pen West Karbiang long along setami long pon ikji. Lapenan parta nang lina hok damde hem totlun pen nang li hem an nang ke pathon kok mati home delivery our sai setami do ikji. Lasi humri ignon Amar Jivan. Nili kiso pray ningkan pipo tengelo kiso a memar ke lason halo je phong kiso phuo chorot phoming mang phukati apa mek chorot lason do kiso diabetes kiso ingkan arkep lo doai da chulo ghatita kiso chelang nam ulo di mapura celangam lo di kuda celangam lo gedongka ge farmasi tu ge doai tu ge nesi nam jale dan nona mangela so doai chu det pen ge asap che de ni dan tar yang chelo chiklu yon dulu ichu Clardak pen kachini jiaphan Troxy 5 hini tro pho 5 Troxy nerkapalong humri ignon Kardom pinia daba bertalong penili sami mirinahan sepi pinia bertang ton pen arjuponik tha Karbiang long arlo ki ongdung a contractor atu mithangale aphan kachima thalok pena jok ajara sonli kimrang pon sitami meme hinono ason pensi kimpon po chikloi jonang bong henu ettc Karbiang long arlo ki thek ponlong ke ong lason se contractor Bhaskar Phangcho hin pen Hamren Soil Conservation asahem ki kim ke rangamu ke wangwe thektik ajok ahem ingpu pemate inauguration se aprang pensi anghap ke klapsi thek ponlong Karbiang long pen West Karbiang long arlo kaching thora sai kiding ponji aphan Karbiang long Autonomous Council hin pen pinangan kabor ipon bamasonsi West Karbiang long along ta kaching thor kinang sotpura ason asai kama sahem ki kim kirangji aphan sai dingponlo Bonta labang so asai kiding ponalong jisemet contractor tumabang mithangale aphan kachima thalok pena jok ko ansi ke claim kirang ke pathir nang jima la pen twalang me nang jima abang ki claim pon wang vedepsi ke thek pon long ki ong lason si Hamren rong sopia long soil conservation Hamren range sahem ki kimji aphan contractor Bhaskar Phangcho phan si arpu pek pon lo bonta ko ansi ahem ki kim ke pathir nang jima abang ki claim pon pedet la pen inghap hiriki anghap abang ki ahem ingpu pemate inauguration se ko pensi athenki kekek era jok inghap no daklo contractor Bhaskar Jotie hin pen kasimar pon ki chok chemate thengpi ka heno kibi pon rong puthak divisional officer hin pen amatsi ke claim ki chok che puthak ningkang samse chepaklang pon bangso asai mo ki claim ki chok che puthak soil conservation Hamren division ADO Ajit Kumar Dole pen setame asai mo ki claim ki chok che puthak birta long ke pangdak de jia phanpura Karbiang long life apherang kya phan bai ponsi bangso sahem kang po hut nang hang po pusi ningje ponlo tangte DO Ajit Kumar Dole pen kaningje a voice arjusina আরো যিবিলাক এই যে মানে ফিরিতে আমার প্রবলেম হচ্ছে চেঞ্জ করব তাৰপিছত আমি চাম যেতিয়া অপেনিং কৰিব তার আমি স্টুডেন্টটা বহাব নালাগিল জানো তোমাকো মাতিমতো আরে বা পেপাৰত দিব লাগিল না এতিয়া ভুল হৈছে কিন্তু হেৰি কৰিব দিছো বুজা নাই আচ্ছা কন্ট্রাক্টর কোনে আছিলে স্যার ভাস্কৰ ভাংচু এই যে ডংকাৰ আমাৰ সিএমৰ ৰাইজেন এই যে কি এন্টি গেট নে কিবা দোকানে কিবা না তেওঁ বেলেগক কৰিব দিছে তেওঁ নিজে অহাই নাই নিজে অহা নাই ন bangso long ke than pona teng pulote Bhaskar Phangcho laki inut CEM ronghangalong kachivit kri mate a right hand pusi than ponlo tangte CEM a right hand pulote sarkar pen TP asai mo anta claim pa mi mesi rada tangka pa hinu chot nang poma pi in hap asokat mate
eng ha ba pi he labang so ki pia bang theng pia ka he noi se ama theng ki kek thai lo ben thai lo na si labang so hem kikim ador ki su pen hala theng pi bang me bang wede Lapusona contractor of soil conservation asai kam kilang Karbi Anglong Autonomous Council EM Prabhachandra Taro hinpen langding si kiwang jilangani anta Lapuson si paklem long bom puma jong si Lapuson si Karbi Anglong a contractor tuma phan paklem long bom pulote Karbi Anglong Autonomous Council hinpen jong hele tangka padam sitami padam jong son si chemandeji la si Lapusona long Karbi Anglong Autonomous Council ke chari atum pen sitami kilang chari dona bangki kinang so Hamren Ben Daniel Linghi, Karbi Anglong Live. Kedamtang ni phai sir cap there chiklo MS Bokajan Lems Limited chunbang Samson timung hin pen kedobom saikhi anparta chokomar ar pujutsi puthot akimi abang phwa bangphi kangwai ji aphan kilik mate election padoponlo Bangso lem sakili galong kachepati dun bang trip ho abang pho bang phiatum nomination jok don pen ni phai sir cap there chiklor ni vo joksi ni phaing koyar ni kilik ang thek piklang pon thulo Bangso kilik along ra tum ninga che thepen ingwai pon pami si kaddu kawe bang trip ho tum che pahai pon lo puthot lems chun bang ke ja hin pen kaddu kawe kilik along kache pahai pon atum aphan man ke do karbia poho ipak pak pen archo pon si certificate ta pi pajir pon thulo Lapen ni phai thongkebra ECR ni Dipu ARCS Arona Tengpen Bokajan Lems Chairman Anghoya Phan Ada Por Phai Krisia Por Kilik Padopon Lo Laso Ho Chairman Anghoya Phan Sar Ed Ingki Lapen Kensing Phang Chotum Banghini si Arjap Dun Lo Bangkre Photum Pen si Vote Jokpon Lo Bangso Kilik Along Observer Returning Officer Rajenti Mong Lapen JC Pathak Atum Pen si Kalakhat Langpon Lo Sar Ed Inghi 8 votes Lapen Kensing Phang Cho 7 vote Pen Ajok Sar Ed Inghia Phansi Chairman ang hoy pang nipon lo Vice Chairman ang hoy Horen ing TP ni Urmia ni pen methang ang hoy ting nipon lo Bokajan pen anantirang Karbi Anglong Live Russia President Vladimir Putin hin pen thereponi phai inkora trogani Belarus adedalong an tactical nuclear weapons kibidam ji aphan alam ke pangdak pon Lapusona sai ke ding ponnang kok ji athelaki North Atlantic Treaty Organization mate NATO songlong ke dodun aderatum Russia adera phan kopine akisung mate akano hok thetan ke doji angring ke do apotsi sai jok je tactical nuclear weapons Western Belarus aduya hoilong an ke paliponang kok pupusi bhomkurua ni Russia envoy of to Minsk Belarus ahin pen ke than pachini pon padolo Cheklojon cricket hom aprang pen chengbom wangbom Russia ade ahin pen Ukraine ade phan ke parlo ponji kabot ipon along nuclear weapons ke wanji angring nangklang bom wangbom lo Lasona por hutsi Russia President Vladimir Putin ahin pen thereponi phai inkora trokani Belarus ade along an tactical nuclear weapons kibidam ji aphan lamthi chepaklang pon lo Russia det lapen Belarus adet ke pair pong isivet atumlo anparta hinia deta Union State aro angselo jirpo ka chepamem ponji lapen kapaching thur ponji aphan kedam tangani pensitami kachingki kache than pon padopon bomlo non kedobom Russia lapen Ukraine ang pong arona long Minsk mate Belarus atum Russia army atum aphan Belarus pen Ukraine adet along ke paluji aphan towar ke thopi dona jok jirpo la ansosesi kachepame thekpon longlo Lasonsi Belarus along ke do Russian ambassador Boris Gryzlov hin pen Belarusian state television aphan ke thanpon ke lapuhenlo nuclear weapons sabang ke western border anatsi patebokpo lakibi pon pen adungarai lapen aduya hoilong sitame kachirai komji aphan akirap do vekji pusi pachini pon labangso asai ke Europe lapen United States atumjong hele nangkham khedun nangchedon dun de pustame pachun ponvek poputa thanpon thu Gryzlov hin pen ko ansi lahai nuclear arisim kibi ke pangsom ponji ma labang ke klar dak pen pangdak pon pelang voi phit satami lahai risim ke pangsom ji la pen kibi ponji adima klong non ke wangji jakong chikloni phai isia prang Vladimir Putin kapin khat pon tanga teng pen kapatang ponji aphansi bor I pon bomlo laso phisi nuclear weapons hai sitame katerek padopon po
Halapu Belarus President Alexander Lukashenko hin pensatami jongsi akenang sot pulutang te Russia det atuma phan ki intercontinental nuclear missiles kibi ponji adima klong sitami Belarus along chak ponji pusi bhomtar ni pachini pon. International Desk Report Karbiang Long Live. Russia lapen Ukraine ang bongron ke do bomajok det kacherai kom kaling lang clear apora hut Russia pen kache koinot Finland adet North Atlantic Treaty Organization mate NATO long kache po ogdunji aphan ke pangdak pon nonamat NATO long det thongkep an amen ke dotang lo Finland che pa ogdun lo pulotang te det thongkep ra isi an plengpon po Finland adet alama pini North Atlantic Treaty Organization mate NATO sai hemalong pangjar pon po lapen la hello Western Alliance along akimi nai nangka che paok dun adet lupusi Secretary General Jens Stoltenberg ahin pen thanpon labang so lam thela ke Brussels along NATO Foreign Ministers atumai ke do hutsi pangdak pon lo pinpur dam sinang Russia lapen Ukraine ang bong ron ki thor nang kokta Ukraine atup NATO long ka che paok dun ji po along ingtang kring pen ka che don dun de lapen ke kam khe do na join lo labang so ron a jok Europe along ke do an adet atum sitami ami thang adet kacherai koma jok kong along tharun hir nang do kok ason si thekpon long lo la so pot si sai jok ji ami thang adet kacherai kom ji aphan pura Finland adet NATO long chepa ogdun po lapen Sweden adet sitami NATO long kachepa ogdun ji aphan towar cholang pon bom lo kiching malom ke Turkey lapen Hungary adet atum Helsinki Finland lapen Stockholm, Sweden atuma phan kachedon de dolo. Bon sitamin non penangan arjigiding aphit Ankara, Turkey along mai ki do hut Helsinki, Finland adera phana bangki chedon sarpen NATO long dengpon lo. Sitamin non amat Sweden adera phan ki deng ponchi pwa bangki peklang pon pilang. International Desk Report Karbiang Long Live. Tang te pinyada wa birta ke lapansi kang ton paniklo.